استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. وفاتحة مثل ما نوى شيخنا واسلافنا وابونا الصالحة ان يدخل نيتنا في نيتهم واعمالنا في اعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم على هذه النية من خيرة الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. محمد أشرف الأعراب والعجم. محمد خير من يمشي على قدم. محمد باسط المعروف جامع. محمد صاحب الإحسان والكرم. محمد تاج رسل الله قاطبة. محمد صديق الأقوال والكلم. محمد ثابت الميثاق حافظ. محمد طيب الأخلاق والشيم. محمد رؤيت بالنور قيلته. محمد لم يزل نورا من القدم. محمد حكيم بالعدل ذو شرف. محمد مدين الإنعام والحكم. محمد بالله من مضل. محمد مسلم لا كلهم. محمد دينه كنا دين به. محمد مجملا حقا على عالم. محمد ذكره لأنفسنا. محمد شكره فرض على الأمم. محمد زينة الدنيا وبهجتها. محمد كاشف الغمات والظلم. محمد سيد طابت مناقبه. محمد
بالنعم محمد صلوات الباري وخيرته محمد خير من سائر التهم محمد بكل ضيف مكرم محمد جاره والله لم يضم محمد قالت الدنيا ببعثته محمد الآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نور الهدي من الظلم محمد قائم لله ذو إمام محمد خاتم للرسل كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa dapat berkumpul kembali di majelis yang mulia ini, di tempat yang barokah ini. Mudah-mudahan di bulan Sya'ban ini Allah Ta'ala berikan keberkahan yang berlimpah kepada kita sabarataan, juga mengampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, guru-guru kita, nenek datuk kita, semua orang-orang yang kita cinta, diampuni dosa zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Juga salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Alhamdulillah, kita pada hari ini berada di bulan yang mulia, yaitu bulan Sya'ban. Yang mana bulan Sya'ban ini kita disuruh untuk beramal soleh, untuk persiapan menghadapi bulan Ramadan. Dan kita pun disuruh juga di bulan Sya'ban ini memperbanyak doa, Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban. Ya Allah, berikanlah kepada kami keberkahan di bulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan,
dan panjangkan umur kami bertemu dengan bulan Ramadan. Mudah-mudahan sehat panjang umur semuanya. Dan kita meminta juga lawan Allah agar ditolong Allah Ta'ala untuk beribadah di malam harinya dan puasa di siang harinya, dan minta jagakan lawan Allah Ta'ala daripada perbuatan-perbuatan dosa. Pada bulan Sya'ban ini ada beberapa kejadian di malam nisfu Sya'ban. Di antaranya adalah terjadinya mukjizat Nabi Muhammad SAW, yakni terbelahnya bulan. Kan ada di Quran surah Al-Qamar, nah kisah mukjizat Nabi Muhammad terbelah bulan, membelah bulan. Nah itu terjadinya apabila pada malam nisfu Sya'ban, Ini aslilah membelah bulan. Ini ada jawabin aku jangan malam tadi jangan mimpi jangan langit tabalah ya. Sekali bangun sekalinya mau sholat lalu di kulit kamu. Nah, peristiwa yang kedua diantaranya ialah perpindahan arah kiblat. Asalnya kiblat umat Islam pertama kali itu di Baitul Maqdis, Palestina, di Masjid Al-Aqsa. Di situ asalnya menghadapnya. Nah, lawas Nabi Muhammad menghadang-hadang bercita-cita mudahan Ka'bah kiblat ini pindahnya ke Ka'bah. Akhirnya dipindah Allah Ta'ala kiblat ke arah Ka'bah itu apabila perintah itu ialah di malam nisfu Sya'ban juga. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabarkan bahwasanya Allah dan malaikat bersalawat kepada Nabi Muhammad, dan Allah Ta'ala menyuruh kepada umat Nabi Muhammad untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad. Nah, suruhan itu apabila pada malam nisfu Sya'ban juga, yaitu dengan diturunkannya ayat Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan malaikat itu bersolawat kepada Nabi Muhammad. Lalu ujar Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, shollu 'alaihi wa sallimu taslima, bersalawatlah kalian kepada Nabi Muhammad dan berikan salam. Nah, perintah itu apabila pada malam nisfu Sya'ban juga turunnya. Makanya di bulan Sya'ban ini kita disuruh untuk memperbanyak salawat lawan Nabi Muhammad. Di antaranya lagi keistimewaan malam nisfu Sya'ban ini, Nabi Muhammad pada malam nisfu Sya'ban berdoa lawan Allah Ta'ala, ya Allah, jadikan ulun nanti pemberi syafaat kepada umat ulun, sehingga umat-umat Nabi Muhammad nanti semuanya akan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad. Itu Nabi meminta apabila pada malam nisfu Sya'ban juga, yang akhirnya dikabulkan Allah Ta'ala. Kemudian pulang di antaranya lagi Allah Ta'ala memberikan kabar gembira kepada Nabi Muhammad bahwasanya seluruh umatnya Nabi Muhammad mendapatkan keampunan di malam nisfu Sya'ban, sekalipun inya kada meminta ampun. Asal inya beriman, inya mendapatkan keampunan di malam nisfu Sya'ban itu, kecuali beberapa orang beberapa kelompok yang kada mendapatkan keampunan. Karena insyaallah kita bahas. Nah, jadi malam nisfu Sya'ban ini nang insyaallah kita hadap ini malam Ahad lah, malam Ahad. Nah, malam nisfu Sya'ban ini adalah malam dilaporkannya seluruh gawian-gawian kita
dari Sya'ban nang tahun semalam sampai Sya'ban nang ini nih dilaporkannya apabila ialah malam nisfu Sya'ban ini. Jadi bila kan malaikat itu ada yang bertugas untuk mencatat seluruh gawian-gawian kita. Ada bukunya kandel, dicatat setahunan itu nah. Mulai nang malam nisfu nang tahun semalam sampai malam nisfu nang lihadat ini. Sabarataan gawian-gawian kita, baik nang baiknya ataupun nang buruknya itu seberataan tercatat oleh malaikat. Baik nang gawian wajibnya kah, berapa jumlahnya, hitungannya, apa-apa nang digawi kayak apa, cara gawian kita itu tercatat seberataan. Nang sunat-sunatnya, nang makruh-makruhnya, nang haram-haramnya, nang mubah-mubahnya pun tercatat. Kayak manyahadan jam ini jam seininya nonton TV jadi gedung umpama inya betatapasnya jam ini nya ke masjid, jam ini nya mengaji, jam ini nya setahunan seberataan ada tercatat, kadang nang luput daripada catatan malaikat. Seberataan tercatat, tertulis seberataan. Nah, itu di buku itu apabila kita di buku laporan itu diserahkan itu di malam nisfu Sya'ban ini nang gawian kita setahunan semalam lah. Nah, oleh karena itu terpuluh belum terjadi malam nisfu Sya'ban, maka kita hitung-hitung dulu gawian kita setahunan sebelum diserahkan lawan Tuhan. Kita hitung-hitung dulu gawian-gawian kita nang baiknya sekian, nang buruk-buruknya sekian. Kita hitung. Ini kadang kegampangannya menghitung setahunan nih. Kita menghitung gawian-gawian kita aja nih nang seminggu pinalapa. Napa mau digawi jam apa? Banyak nang baiknya kan, banyak nang gawian membuang-buang waktu sia-sia kan, banyak muringnya kan, atau banyak menggawi sunat nang sunat-sunatnya napa nang sorong gawi muhasabah seminggu itu terapa yang nyaman tuh sehari. Kita tahu menilai-nilai gawian kita seharian tak, cuma nang lebih lapang ini setahunan. Kita hitung-hitung dulu gawian kita, nah nang wajib berapa sekian, yang sunatnya berapa, nang mubah-mubahnya. Umpamanya nilai nang mubah itu nang kayak guring. Guring itu namanya kita kada berniat, maka guring kita itu waktu itu terbuang sia-sia karena jadi nilai pahala, maka hukumnya mubah jadinya. Mubah itu berpahala kada, berdosa kada, dipuji kada, dicela kada, itu mubah ngarannya. Contohnya nang kayak guring. Lalu kita kada berniat, ketika hendak guring niat nang baik maka waktu kita guring itu 8 jam umpamanya itu terbuang sia-sia, membuang umur hitungannya. Makanya udah Imam Ghazali namanya orang umur 60 tahun. Orang tuh umur sudah anak 60 tahun. Andai kata inya guring sehari itu 8 jam. 8 jam sehari, setiap hari guring. Umurnya sampai 60 tahun. Itu berarti 1/3 daripada umurnya digunakan untuk guring. Berarti 1/3 dari 60 tahun itu berapa? 20. Membah 1 bagi 3, 60 bagi 3. Ya Allah, 20, 60. Berarti 20 tahun digunakannya untuk guring aja. Ya kalau digunakan guring aja, berarti tersisa 40 tahun. Nah, umur 40 tahun ini dikurangi bulan nang mulainya lahir sampainya balik, sampai anggap balik umur 15 tahun. Berarti 40 dikurang 15, 25. Berarti umur 60 tahun dihitung nang kayak umur 25 aja jadinya. Nah, nang umur 25 ini itu belum terbuat lagi nang wajibnya berapa toh, nang gawian sunatnya berapa, musia ada nang tegawi nang makruh, musia ada tegawi nang haram pulang. Ya Allah,
Umur 60 masih sedikit benar jadinya 25 ada pulang di situ nang haram nang makruhnya pulang. Oleh karena itu kita adalah sebelum meninggal dunia kita hitung dulu gawian kita. Ingatlah namanya kita masih hidup di dunia. Gawian-gawian kita nang kada baik, baik itu nang makruh ataupun gawian-gawian kita nang haram, ada menyambati orang, menghina orang atau mengangkat tanah orang atau apa lagi nang gawian-gawian nang kada baik tak. Lalu kita masih hidup itu masih kalau kita hapus gawian nang kada baik itu. Dengan cara apa? Dengan cara kita taubat lawan Tuhan. Masih kau dihapus. Tapi lamunnya kita masuk sudah ke alam akhirat, artinya mati, maka buku catatan itu karena kau lagi dihapus. Segitu sudah kita hadapi. Ada catatan dosa ini, dosa ini, dosa ini. Cuma mati orangnya karena kau lagi menghapus jadinya. Selama lamunnya kita masih hidup, kita masih kau lagi menghapus dengan cara taubat. Nah, kita ini kan menghadap nih malam nisfuni malam ahad ini nih. Nah, tampil ini kan kita setahunan pasti ada tagawi dosa, ada bertahan. Ya Allah pasti ada tagawi dosa. Nah, supaya di malam nisfu ini sudah bersih, maka kita usahakan mulai malam ini, malam Jumat, kita banyak-banyak minta ampun, minta ampun lawan Allah Ta'ala, kita bertaubat atas segala dosa yang setahunan semalam, supaya dihapus Allah Ta'ala yang haram-haram itu, supaya dihapus Allah Ta'ala yang makruh-makruh. Jadi yang tertulis di dalam catatan amal kita gawian yang baik-baiknya aja, yang wajibnya, yang sunnatnya, ya paling kadang yang mubah-mubahnya tertulis di situ, kayak guring atau makan atau TV umpamanya. Asal jangan takut nang makruh nang haram di catatannya itu. Jadi apabila kita minta ampunnya menghapusnya, usahakan mulai malam ini dan malam Jumat. Ya lalu tampul malam Jumat, tampul baru tetap malam nisfu lagi, nah tampul baru malam nisfu lagi. Nah, ini adalah ini akan di catatan amal itu dijulung pada malam nisfu Sya'ban, setahunan full itu di berataan. Kita supaya lamunnya menjulung ke Tuhan ada nang kada baik gitu nah. Tercatat. Jadi kita hapus mulai ini. Ini makanya ada hadis Nabi Muhammad adalah idza kanat lailatul nisfi min Sya'ban faqumu lailaha wa sumu naharaha. Apabila masuk malam nisfu Sya'ban, ngaran masuk malam nisfu Sya'ban itu apabila mulai tenggelam matahari di Sabtu ini lah. Sabtu ini kan malam ahad lah kita nisfu Sya'ban, jadi tenggelam matahari di Sabtu itu tenggelam ini nama kemulai itu tuh ngaran nisfu Sya'ban. Nah apabila masuk malam nisfu Sya'ban, faqumu lailaha, maka hendaklah kalian bangun di malamnya, maksudnya beribadah di malamnya itu. Wasumu naharaha, dan puasalah kalian di siang harinya, ujar Nabi Muhammad. Kenapa ya Nabi Muhammad jadi menganjurkan kita umatnya supaya malam nisfu itu beribadah, supaya siang itu puasa, supaya buku catatan amal kita itu ditutup dengan yang baik dan dibuka buku catatan yang hajar dengan yang baik. Ya kan lembaran-lembaran setahunan buku buku. Macam-macam yang kita gawe di tanah sini. Ya Allah, nang baiknya, nang buruknya tak kumpulan di dalam sini. Nah, di malam nisfu Sya'ban ini hendaklah di akhirnya ini penutupnya ini nang baik. Nang baik di akhirnya iya nang malam nisfu Sya'bannya itu kita disuruh Nabi Muhammad untuk beribadah supaya di akhirnya ini husnul khotimah ngarannya. Husnul khotimah. Lalu pulang pas subuhnya itu dijulung pulang buku catatan yang hanyar pulang untuk tahun yang akan datang. Nah kita hendak siangnya itu puasaan dan menggawe amal-amal ibadah yang lain supaya di awal buku catatan yang hanyar ini husnul sabiqah ngarannya, permulaan yang bagus ngarannya.
Ya kan? Sekalipun di tengah-tengahnya ini ada yang kada bagus, mudah-mudahan berkat diawali dengan yang bagus, diakhiri dengan yang bagus, mudahan yang di tengah-tengahnya ini diampuni Allah Ta'ala. Nah itu jadi Nabi Muhammad menyuruh kita beribadah di malam nisfu Sya'ban. Jadi penting malam nisfu Sya'ban ini penting kita beribadah. Walhasil jangan disia-siakan ya kan, berlalu lewat malam nisfu Sya'ban dengan sia-sia, jangan ya kan, supaya bagus catatan di awal dan di akhir. Ini kan malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban ini salah satu malam yang sangat mulia. Bahkan disebutkan sebagai malam hari rayanya malaikat. Ini malaikat itu ada 2 hari raya. Cuman apabila malam hari rayanya lawannya kita manusia orang muslimin hari rayanya siang. 2 juga Idul Fitri lawan Idul Adha. Lawannya malaikat malam hari rayanya. Yang pertama malam nisfu Sya'ban, yang kedua malam Lailatul Qadar. 2 penting itu turun hubungan para malaikat. Nah jadi malam nisfu Sya'ban itu Nabi Muhammad menyuruh kita untuk beribadah lawan Allah Ta'ala. Malamnya beribadah, siangnya puasaan. Lalu bagaimana cara beribadah kita di malam nisfu Sya'ban itu? Apakah kita beribadahnya itu beramai-ramai ke masjid, ke musholla, beribadah serentak berantakan, atau kita malam itu beribadahnya sorangan-sorangan? Nah untuk masalah ini ada 3 pendapat ulama. Ada 3 pendapat ulama. Pendapat yang pertama ialah diimami oleh Imam Khalid bin Ma'dan. Imam Khalid bin Ma'dan. Imam Khalid bin Ma'dan ini beliau berijtihad bahwa pada malam nisfu Sya'ban itu kita beribadah beramai-ramai tulak ke masjid, beramai-ramai tulak ke musholla, sama-sama berataan beriktikaf di masjid, beribadah seberataan tulak ke masjid dengan pakaian yang rapi, pakaian yang bagus, beribadah beriktikaf malam itu secara berjamaah. Ini menurut Imam Khalid bin Ma'dan. Jadi ini yang biasanya kita pakai di daerah kita. Mulai sebelum maghrib kita membaca rotib. Maghribnya sembahyang berjamaah, habis maghrib membaca Yasin dengan niatnya. Ya kalau 3 kali dipimpin imam biasanya, habis sembahyang isya, sembahyang hajat, lalu sembahyang tasbih. Bulikan ke rumah kena malam pulang tengah malam membaca dalail saat aman pulang beimbai serentak ya Allah. Nah ini menurut pendapat siapa? Pendapat Imam Khalid bin Ma'dan. Nah ada lagi pendapat yang kedua, itu pendapat Imam Auza'i. Imam Auza'i beliau berpendapat pada malam nisfu Sya'ban itu bagusnya kita beramaliyahnya sorangan-sorangan, jadi sorangan-sorangan. Jadi tuntung beribadah sembahyang berjamaah maghrib isya. Nah beribadahnya di malam nisfu itu sorangan-sorangan di rumah jadi. Kenapa? Karena itu yang terjadi di zamannya Nabi Muhammad. Di zaman Nabi Muhammad kadang-kadang serentak kayak kita beribadah itu kadang-kadang. Jadi terserah hendak pilih yang mana. Hendak menurut pendapat Imam Khalid bin Ma'dan kita gaul secara berjamaah semalaman suntuk munyarawa, hendak sorangan-sorangan mau pada Imam Auza'i pun terserah. Cuman ada pendapat yang ketiga ialah kita gaul kedua-duanya. Kita gaul kedua-duanya, nang beimbayan berjamaah ada, nang sorangan digawi pun ada juga di rumah. Makanya dilanggar di masjid itu diadakan habis maghribnya berkumpulan membaca Yasin dengan niat macam-macam murah rezeki, panjang umur, ya kan? Karena habis isanya baru belikan ke rumah, hendak makan dulu sambil membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 2375 kali.
Habis itu pulang kena tengah malamnya mulai jam 11 membaca dalail sahataman sampai berak sahur. Ya kalau gitu tuh sahur pulang, habis subuh guringan lagi. Aman. Jadi terserah aja. Walhasil kita disuruh jangan menyia-nyiakan malam nisfu Sya'ban itu. Dan ini ada amaliyah yang kita bagi. Ini sebenarnya adalah malam nisfu Sya'ban ini kadada amalan khusus yang dibaca pada malam nisfu Sya'ban. Kalau ada amalan khusus dari Nabi Muhammad umpamanya yang diamalkan khusus di malam nisfu Sya'ban kadada. Ini Nabi Muhammad menyuruh kita pada malam nisfu Sya'ban itu beribadah. Dan beribadahnya itu Nabi Muhammad kada menentukan apa yang dibaca pada malam itu dituntut sidik kada. Kalau sidin menyuruh beribadah, artinya ibadahnya itu terserah. Napa kan kita gawe hendak baca Quran aja kah semalaman, hendak sholawat aja kah semalaman, hendak napa kan yang digawe? Yang penting ibadah. Nah cuman alhamdulillah ulama-ulama bahari mereka itu memudahkan kita, menuntun kita napa-napa nang digawe di malam nisfu Sya'ban supaya kita ni kada bingung orang awam ni nah. Karena Nabi Muhammad menyuruh beribadah daripada nisfu Sya'ban. Sedangkan orang awam kita ini kada tahu ibadah apa nang digawe, bingung napa nang dibaca, napa nang digawe. Lalu ulama mengulahkan supaya memudahkan kita beramaliyah. Di antaranya untuk sembahyang maghrib berjamaah kita membaca Yasin sama-sama dengan niat. Ada kalau niatnya dibendah, niat panjang umur, niat murah rezeki apa-apa, husnul khotimah. 3 kali membaca Yasin. Kena habis isya sembahyang hajat, bihdo sembahyang tasbih. Kena mamalihakan ini nih amaliyahnya nah. Nah, yang dibagi nih la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. 1, yang kedua bismillah Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati doanya. Dan ini pian baca sorong inilah sudah dibagi kada ulun bahas di sini. Iya doanya Nabi Adam ini. Nah, ini supaya memudahkan kita. Jadi tahun digawi. Nah, ini kan dari Nabi kada suruh Nabi beribadah aja. Ibadahnya terserah ini ulahan daripada beberapa para ulama supaya memudahkan kita orang awam tahun apa yang digawi. Nah, sekira kada terbuang sia-sia malamnya tetap. Kata bapak paginya, kata bapak bagus lagi supaya di buku catatan amal nih karena yang baru nanti buku catatan Hajar nih itu bagus isinya. Nah, ini adalah malam nisfu Sya'ban ini di antara yang kita pinta di malam nisfu Sya'ban itu minta supaya panjang umur di dalam taat ibadah. Kenapa jadi kita minta panjang umur? Ini adalah soalnya pada malam nisfu Sya'ban itu Allah Ta'ala menunjuk catatan siapa-siapa yang panjang meninggal di tahun akan datang ini di malam itu. Jadi malaikat Israel itu setelah dijulung catatan nang pacang meninggal si anu tanggal anu hari anu meninggal nang tahun akan datang nih, ini malaikat Israel tahu sudah. Nah malaikat Israel itu ini kada tahu siapa-siapa nang pacang meninggal di tahun-tahun nang selanjutnya nang di atas dah kada tahu inya. Cuman yang inya tahu tahun-tahun yang akan datang ini nih. Ini tahu kenapa? Karena dijulung catatan itu oleh Allah Ta'ala di malam nisfu Sya'ban itu dijulung part subuhnya itu dijulungin. Nah makanya sebelum dijulung catatan itu oleh Allah Ta'ala kepada malaikat Israel, makanya mulai maghribnya itu kita meminta panjang umur di situ, minta sehat panjang umur di dalam taat ibadah. Nah, karena namanya kita meminta sebelum dijulung catatan itu lawan Israel dikabulkan Allah Ta'ala, maka insya Allah kita panjang umurnya masih. Nah, dengan catatan nih, misalnya kalau diubah
Ini misalnya umpamanya tahun dihadap nih si Al ini pecah meninggal dunia. Lalu ini di malam nisfu Sya'ban itu maghribnya itu meminta supaya panjang umur, lalu dikabulkan Allah Ta'ala, bisa Allah ubah, Allah panjangkan lagi umurnya. Karena jadi mati tahun dihadap nenek bisa jadi. Ya kan, makanya minta panjang umur itu juga diantaranya. Lalu pulang kita minta rezeki pulang. Soalnya di malam itu juga Allah Ta'ala menjurung catatan orang-orang yang pacang diberi rezeki si anu sekian rezekinya. Nah si anu nih ini tahun dihadapinya pacang umroh, ini pacang haji. Itu catatannya di malam nisfu Sya'ban ini dijurung Allah Ta'ala lawan malaikat Mikail. Oleh karena itu di malam nisfu Sya'ban itu juga kita meminta murah rezeki yang halal, yang barokah, mudahan umroh haji. Mudah-mudahan dikabulkan Allah Ta'ala. Sekiranya tersebut di dalam catatan tahun akan datang ini seorang umroh, minimalnya umroh ya kan. Makanya malam nisfu Sya'ban ini di antara malamnya adalah Lailatul Ijabah. Lailatul Ijabah itu artinya malam diperkenankannya segala doa. Artinya apa? Pada malam nisfu Sya'ban ini Allah Ta'ala lebih memperhatikan kepada doa-doa hamba lebih daripada malam-malam yang lain. Lebih diijabah oleh Allah Ta'ala, lebih dikabulkan. Ini kan ujar Sayyidina Ibnu Umar, Abdullah bin Umar menjadi Sayyidin, ada 5 malam nang mana Allah Ta'ala sangat memperhatikan benar lawan doa hamba. Nah Allah Ta'ala kabulkan nih. Yang pertama adalah malam Jumat. Ini malam Jumat nih, malam ini nih. Ini jangan kita sia-siakan, jangan kita sia-siakan, jangan aja jangan. Ini kita gunakan untuk beribadah, kita banyak-banyak meminta lawan Allah Ta'ala. Yang kedua adalah awwalul lailatin min Rajab, awal malam pertama bulan Rajab. Nih, malam mulia, awal malam pertama bulan Rajab. Yang ketiga, malam nisfu Sya'ban, malam Ahad ini. Yang keempat, malam Lailatul Qadar, Ramadan mudah-mudahan saya panjang umur. Yang terakhir, yang kelima ialah malam hari raya, malam Idul Fitri dan Idul Adha. Nah ini malam yang kita disuruh meminta lawan Allah Ta'ala, insya Allah pasti dikabulkan Allah Ta'ala. Cuma yang paling penting kita minta, kita jangan meminta masalah dunia aja. Ya Allah, Allah minta mobil, Allah minta rumah, Allah nak supaya banyak diisi tanah. Jangan minta gitu, Allah hendak banyak diisi emas sekarung. Oh, jangan minta dunia aja. Yang penting minta keselamatan. Yang paling penting bila di malam nisfu itu yang paling kita minta. Satu, catatnya. Yang paling penting kita minta adalah masalah akhirat. Apa masalah akhirat? Satu, kita minta husnul khotimah. Ini penting. Satu, kita minta mati husnul khotimah, akhir kalam mengucap la ilaha illallah dan dimudahkan keluar ruh, nyaman keluar ruh. Nih nomor satu masalah kematian. Masalah kematian, mati dalam keadaan husnul khotimah, mati dalam keadaan akhir kala mengucap la ilaha illallah, mati dalam keadaan nyaman ruh keluar dina, dalam keadaan nyaman karena sakit benar. Itu yang pertama kita minta. Yang kedua yang kita minta, andai kita kena mati ya, kita meminta supaya di dalam kubur selamat daripada fitnah kubur, selamat daripada himpitan kubur, selamat daripada kadang benar di dalam kubur. Artinya kita minta supaya di kubur seorang itu terang. Mintanya di malam nisfu Sya'ban nih. Minta supaya seorang itu selamat kawa menjawab pertanyaan munkar nakir dengan mudah. Minta supaya awak seorang ini kada hancur di kubur. Itu yang diminta, masalah di dalam kubur. Kemudian belum yang kita minta di malam nisfu Sya'ban itu, ketika kita bangkit nanti di dalam kubur, kita meminta lawan Allah Ta'ala, ya Allah, ketika ulun menuju pada mahsyar, berikan ulun tunggangan
sehingga ulun ke sana tuh kada lapah ke padang mahsyar. Ini padang mahsyar tuh kena di Palestina. Di Palestina tuh kena padang mahsyarnya. Kita mulai sini jauh ke padang mahsyar. Lamunnya berjalan lapah. Kayak apa supaya nyaman kita ubah tunggangan. Lawan kita tulaknya situ berombongan. Rombongan siapa? Mudahan kita umpat di rombongan Abah Busuk Kumpul, rombongan Datuk Kalampayan. Ya, itu pimpinan-pimpinan kita karena menuju padang mahsyar. Kemudian pulang apa yang kita minta di malam nisfu Sya'ban itu, kita minta supaya di padang mahsyar itu nanti kita kada kepanasan, supaya dapat naungan dari Allah Ta'ala. Soalnya matahari itu parah benar, matahari itu panasnya luar biasa sampai ada yang panggelam lawan ku banyu paluhnya. Kita minta di malam nisfu Sya'ban ini supaya jangan kepanasan di malam nisfu Sya'ban itu, dan kita minta di padang mahsyar nanti kada kelaparan, kada kehausan, kada ketelanjang. Ya betul, jangan di situ kada ada istilah begawian lagi lambatnya aja. Ada lagi sudah belak-belakan ya, Pak. Nah kita nah, kita minta di malam nisfu Sya'ban itu juga minta supaya kita di padang mahsyar jangan kelaparan, jangan kehausan, jangan bertelanjang, dan mudahan di dalam naungan Allah Ta'ala. Kemudian pulang kita minta supaya timbangan amal kebaikan kita itu berat ketika ditimbang timbangan amal. Kemudian pulang ketika dihisab, mudahan dimudahkan Allah Ta'ala ketika dihisab. Dan kita minta juga di malam nisfu Sya'ban itu supaya kita selamat melewati tatian Shiratal Mustaqim sehingga mudah menuju masuk ke dalam surga. Itu yang paling kita minta. Yang paling penting kita minta di malam nisfu Sya'ban itu. Paling utama masalah akhirat, jangan dunia aja. Ya silakan minta dunia, cuman yang paling penting minta akhirat. Nah, jelas ya Allah. Nah, dan pada malam nisfu Sya'ban ini juga di antara ngarannya ialah Lailatul Ghufran. Lailatul Ghufran itu artinya malam keampunan dosa. Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam nisfu Sya'ban itu mengampuni dosa-dosa orang yang beriman. Asalnya ada iman, di malam itu Allah Ta'ala berbagi-bagi keampunan. Sekalipun inya kada meminta ampun lawan Allah Ta'ala di malam itu, sekalipun inya guring mulai habis isya guring, subuh bangun kada meminta ampun lawan Allah Ta'ala, asalnya ada diisi iman, di malam itu Allah Ta'ala berikan keampunan. Kecuali ada beberapa kelompok yang kada dapat ampunan Allah Ta'ala, kecuali inya dulu yang bertobat agar diampuni Allah Ta'ala. Siapa kelompok itu yang kada dapat ampunan Allah? Yang pertama, asyirku billah, orang yang syirik lawan Allah Ta'ala. Jadi kita di sebelum malam nisfu Sya'ban ini kita banyak-banyak bersyahadat dulu. Kenapa? Karena kita khawatir kalau pina ada terucap kata-kata namulah murtad, terucap kata-kata namulah syirik, atau tegawi gawian namulah syirik. Oleh karena itu kita memperbanyak syahadat dulu. Ada doa yang banyak benar syahadatnya itu doa kasah. Doa kasah itu bagus benar itu diamalkan. So, malam ini kita amalkan doa kasah di Majmu' Syarif itu ada. Ya, nukarnya ada WC di toko kita tuh banyak Majmu' Syarif, adanya di situ ada doa kasah di situ. Nah, itu penting tuh. Ketika orang meninggal dunia, ungap-ungap bagus mana. Jadi bacakan doa kasah gitu. Nah, kemudian yang kedua, nang kada dapat ampunan Allah Ta'ala, sekalipun inya meminta lawan Allah, minta ampun, cuma inya kada taubat dulu. Siapa? Ialah orang yang ada permusuhan lawan sesama muslim masalah dunia.
kada betaguran inya bahwal ya kah, kada betaguran, kada pemaafan sesama muslim, cuman masalah dunia. Lalu masalah akhirat kada apa-apa. Aku kada hendak dia menanggur inya selama inya masih katuju mabuk-mabukan. Aku kada hendak berkawan lawan inya selama inya katuju masih berzina. Itu kan jadi masalah. Ada yang ini inya kada betaguran masalah dunia. Masalah bakasnya anu ka inya dulu menyembati aku yang ini aku kada gila. Atau berhubungan gara-gara beda pilihan partai. Seiko memilih 01, seiko memilih 02. Padahal kawan akrab gara-gara beda pilihan timbul bahwal. Nah pada sebelum malam nisfu Sya'ban itu supaya inya dapat ampunan Allah Ta'ala, ini harus minta ampun dulu, kemaafan dulu. Selamatkan dulu malam nisfu Sya'ban itu. Nah ayo habis malam nisfu Sya'ban tentang bahwalan ulang. Cuman jangan bang nila. Artinya selamatkan supaya di akhir di malam nisfu Sya'ban itu bersih dulu, supaya kita dapat rahmat ampunan Allah Ta'ala di malam nisfu itu. Ya kan? Apalagi orang ini berdua bading bedang sana yang diwalakan masalah warisan. Nah ini sekalipun dia minta ampun Allah Ta'ala di malam itu, cuma nyembah si bahwalan lagi bersangkalan lagi lawan sanaknya atau lawan kawannya, ada dapat juga ampunan pada malam itu. Nah jadi selamatkan malam nisfu Sya'ban ini dulu, telponi yang lainnya, minta ampun, minta maaf, minta rela. Malam nisfu Sya'ban ini aja lah, karena bakal lahir pulang kita aja kan. Iya. Jadi betaguran ulang. Kemudian siapa pulang yang kata mendapatkan ampunan di malam itu ialah qati'ur rahimin, orang yang memutus tali silaturahim. Ya seharusnya adalah kita sesama keluarga itu saling kirim salam, ya kan? Tahu di kabar keluarga kayak apa kabar. Harus kita cari tahu itu nah, saling berbagi lawan keluarga kadang tahu menahu. Ya kan keluarga dihigal seorang besaruan bacaran di rumah kada disaru, itu termasuk qati'ur rahim juga, ya kan? Atau inya kada menyaru lawan kita padahal bagian rumahnya bacaraan, itu termasuk qati'ur rahim juga jadinya. Nah jadi selamatkan malam itu supaya kita dapat ampunan Tuhan, pemaafan, betaguran dulu. Kemudian pulang siapa yang kadang mendapatkan ampunan malam nisfu itu ialah sahir, orang yang menyihir, baik tukang sihirnya atau nang datang ke tukang sihir. Anak minta supaya jimat pembenci ya, supaya warungnya tuh ada payung umpamanya, atau supaya dinya tuh ada payung karena nang mengawininya umpamanya. Ya, nah jangan begitu. Itu lamunya inya kada taubat, inya kan malam itu kada dapat ampunan dari Allah Ta'ala. Atau nang keempat, nang kada dapat ampunan ialah kahin. Kahin itu ialah dukun. Taulah dukun. Ini ngarannya keren. Orang pintar ya nyambung. Yang mana kawan aja ke orang pintar ya, dukun. Nah, baik dukunnya atau nang datang ke dukun pada malam itu kada dapat ampunan Allah Ta'ala kecuali ia taubat dulu, minta ampun dulu. Kemudian pulang siapa pulang yang kada dapat ampunan ialah mudminu khamrin, orang yang mengekali minum khamar, yang memabukkan, baik yang memabukkannya itu bendanya padat atau bendanya cair. Minuman keras itu kan benda cair tuh, memabukkan, atau bendanya itu benda padat, pilihan apakah, obat apakah, cuma sekali taguk teler, nah sama, hilang akal, langsung gila ya, kan gitu. Atau sabu umpamanya. Atau selain daripada itu benda-benda yang memabukkan seperti menghiup lem apa lem popokana dihiupnya kalau kau nomor sapu duitnya deda ya nukarnya lem kok jasanya teler
Nah, orang ini pun kalau dapat ampunan Allah Ta'ala, ini ampi dah gereja melentok ya. Ampi sudah cuma belum taubat lagi dari dosa melentoknya itu karena menyesal, ini belum ada taubat lagi. Itu sama hukumnya mengakali minum minuman keras, minum khamar, sama mengakali mabuk karena belum taubat lagi. Nah, sekalipun nyampe cuman belum taubat lagi, itu hukum masih mengakali makan minum minuman keras, minum khamar, mabuk lainnya. Ya. Kemudian pulang siapa yang akan dapat ampunan ialah orang yang mengakali zina. Mengakali zina. Maksud yang mengakali zina ini pernah berzina. Cuma belum meminta ampun, belum bertobat karena dia menyesal daripada perbuatan zinanya itu. Belum bertobat masuk malam nisfu Sya'ban. Dia belum taubat lagi, maka pun karena dapat ampunan dari Allah Ta'ala pada malam itu. Kemudian siapa pula? Ialah orang yang durhaka lawan kuitan, lawan abah, lawan mama, durhaka. Kada dia minta ampun lagi lawan kuitan, pun malam itu kada dapat ampunan Allah Ta'ala. Sekalipun membelantak beribadah pada malam nisfu Sya'ban, tapi masih durhaka lawan kuitan, kada minta ampun, minta maaf, itu kada diterima taubatnya, kada dapat ampunan Tuhan, kada dapat rahmat Tuhan. Nah, jadi telepon kuitan minta ampun kawan datangi, iya kan? Kemudian siapa pulang yang kada dapat ampunan ialah orang yang ketujuh namimah, aduasah. Aduasah kelocos untung ke hidi kulo, ya. Muntung orang asalnya bakawan akrab bagus, gara-gara muntungnya selebar muntungnya di kurang bakal hian jadinya. Orang asalnya bagus, berdua lagi bini rukun ruhi rahayu, gara-gara muntungnya na lebar ini, tinggal orang berdua lagi bini bakal hian jadinya. Itu adu domba, adu asah. Nah itu orang ini namanya kada minta ampun di malam nisfu Sya'ban itu. Sebelumnya minta maaf, ulang yang diadu asahnya itu, kada ada minta ampun, minta maaf, malam itu kada dapat ampunan dan rahmat Allah Ta'ala. Nah jadi inilah diantara sifat-sifat orang-orang yang kada mendapatkan rahmat dan ampunan Allah Ta'ala di malam nisfu Sya'ban, di saat Allah Ta'ala berbagi-bagi rahmat, berbagi-bagi ampunan kepada seluruh orang-orang mukmin. Nah jadi rugi inilah, lamunya ada nang beberapa macam nang mencegah ampunan Tuhan, rugi. Nah jadi sebelum malam nisfu Sya'ban ini, ayo kita taubat dulu daripada segala dosa dan Allah. Kita kirim sidin hadiah, ya kan? Bagi Yasin amal ibadah pian apa-apa kayak duduk di majelis ini, nah kita kirim hadiah pahalanya ke sidin sebagai tanda ampun maaf kita lawan sidin, itu sudah termasuk minta maaf ngarannya sudah, ya kan? Nah, jadi itu nilai diantara amalia-amalia yang kita gawe di bulan nisfu Sya'ban ini. Nah, jadi kita berniat nilai mulai hari ini, mulai malam ini kita berniat, ya Allah, ulun berniat menjadikan malam nisfu Sya'ban ini adalah malam terbaik ulun. Ulun berniat malam nisfu Sya'ban ini ulun akan melakukan berbagai macam ibadah. Ulun hendak sembahyang hajat, ulun hendak sembahyang tasbih, ulun hendak membaca Yasin, ulun hendak bersolawat, ulun hendak membaca subhanallah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Pokoknya kita mulai ini berniat ulun menjadikan malam nisfu Sya'ban ini adalah malam nisfu terbaik ulun, ya Allah. Kita berniat mulai ini. Dan mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, lancar umur bahagia, anak cucu soleh-soleha, kabul segala hajat, dan mudah-mudahan mati dalam keadaan husnul khatimah, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يتقبل الله منكم. Ulun sekeluarga dan mewakili seluruh guru-guru sebarataan, kami barataan minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal lawan hubungan pian sebarataan zahir batin seumur hidup. Kita barataan pemaafan ya lah. Iya sama-sama aja kita.